Hola amiguitos, bienvenidos un día más a mi canal. Yo soy Fátima y pues en el día de hoy voy a estar haciendo un video que espero que les encante, les guste, no sé. Pero voy a estar haciendo un video, pues como dice en el título, obviamente probando algunas recetas de slime que dice que sirven. Para verdad no creo que sirva, pero dije no me hago nada con hacerlas. Bueno, vamos a comenzar. Bueno, esta vez no lo voy a hacer así. Vamos a comenzar. Lo primero que tengo aquí es pegamento. Dice pegamento blanco. Aquí está. Pegamento blanco. Es el líquido. Era uno viejo que me sobraba. Tiene como por aquí. Y lo agarré para hacer. Bueno, está como por aquí. No sé muy bien. A ver, que no checo, porque no sé. Sí, está por aquí. Sí, por ahí está. Y ahorita estaba como por aquí, pero ya está por acá porque aquí tengo un recipiente. Espérenme. Otra. Espérenme tantito. Si escuchan ese ruido, no le hagan caso. Porque pues es que aquí donde vivo hay muchas gallinas y como estoy afuera se escuchan muchas partes. Y si estoy adentro, pues me van a interrumpir y no quiero que me interrumpan. Se me va a caer. No quiero que se me caiga porque si no ya vale. Oh, ya va a empezar la gallina. Shh. Shh. No se cae. Bueno, aquí tengo el recipiente con pega. Digo pegamento. Vean cuánto le eché. Oh. No sé si se acuerdan de esto. Es el recipiente del slime anterior que les mostré en un video. Y el slime lo vacié en otro recipiente que es así como anchito, así, pero chaparrito como por aquí, pero es así anchito. Y agarré este para echarle pegamento y romper, ¿sí? Aquí tengo un lápiz, que por cierto sí lo uso, pero no importa, lo voy a revolver. De hecho hace rato hice slime y miren, no está nada pegajoso. Bueno, no sé, no está pegajoso, bien. Y pues vamos a comenzar. Por fin. Pues como ya les dije, aquí tengo el pegamento. La primera receta es pegamento líquido y mascarilla. Esta mascarilla pues la venden en la segunda. De hecho, esta mascarilla yo la compré en Los Tinos. Me costó solamente 10 pesitos. Está súper barata, se las recomiendo. Había rosita, había negra, pero esta es de este color, vean. Es de color gris, huele delicioso. Es como color gris. Me encanta porque huele súper rico, pero no me la pongo. No me la pongo yo porque es de mi hermana, pero ella pues me la regaló porque ella dijo que ya no quiere. Y pensó que yo me la iba a poner, pero claro que no, obvio que no me la voy a poner. Pero la verdad yo creo que esto no va a funcionar porque esto es líquido y esto es líquido. O sea, líquido con líquido, como que no. Ya lo tapé ya. Pues voy a abrir mi recipiente porque lo tenía tapado. Oh. Vamos a echarle. Creo que me pasé, amigos. Wow, está espeso. Oh my god. Bueno, pues vamos a mezclar. Son solamente 2 recetas, son las que alcancé
así porque vine de la escuela y dije, ay, tengo que buscar una receta donde haya cosas que yo tenga. Si no tengo, pues ¿cómo las voy a hacer? Y pues encontré 5, pero no, solamente de esas 5 solamente tenía 2 que de los ingredientes. Y, ay, no, pues solamente voy a hacer 2 recetas. Una de esas era mascarilla, pegamento. Lo voy a mezclar. Se está haciendo como grisecito. Pues no, creo que no voy a... Creo que no va a funcionar. Yo creo. La verdad que no sé. No sé si funcione, pero vean. O sea, está súper líquido, vean. Está súper líquido, pero... Espérense. No es todo. Dice que tengo que dejar secar este recipiente abierto a la luz del sol. Que pero ahorita no hay sol. A ver, son las 4:44 de la tarde, o sea, ahorita es cuando el sol va para abajo y más porque ya va a cambiar la hora, amigos. Ay, no. Huele súper rico. Si estuvieran aquí, ay, se enamorarían de este olor, es súper rico. Esta mascarilla, por si la quieren comprar, se llama Claracil. Nomás 5 minutos, no, de 1 minuto a 5 te tienes que dejar esa mascarilla. Aquí está, para que le lean. Lean. Se las puse hasta acá, es que se las puse en lo que acomoda algunas cosas de aquí. Y se las puse hasta acá, ¿cómo la van a ver? En lo que acomodo unas cosas. Vamos a una pausa y volvemos. Regresé y pues traje poquito salvo. Aquí está. Ay, no lo van a mirar, ¿verdad? Pero ahorita que se lo eche, lo van a mirar. Pero es que me lo traje en la mano porque me van a regañar si saben que lo agarre. Así que, miren. Este es. Ay, pero traje muy poco. Ahorita voy a ir por más. Es que no me dejan hacer slime, amigos. Vean. Aquí se ve donde ya se pecha. Eso, como verdecito. Se ve un poco verde, casi nada. Pero pues eso es lo que le eché. Oh, los lácimos.
Acuérdense. Slime. Hey, hey. Voy a dejar reposar el slime. Reposar por 24 horas. Adiós. En el siguiente video les explico lo que pasó y cómo se hizo mi slime. Adiós.